أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الأكرم، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله المعظم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد شفيع الأمم وعلى آله وصحبه ومن سلك منهجهم الأقوام. أما بعد. Alhamdulillah, puji dan syukur kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah taala kembali memberikan kita nikmat, taufik, hidayah dan inayah, sehingga kita bisa kembali dapat berkumpul di majlis yang mulia ini, di tempat yang penuh barakah ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ridha kepada kita, sehingga Allah taala berikan rahmat yang berlimpah kepada kita. Allah ampuni seluruh dosa-dosa kita, orang tua kita, anak cucu kita, nenek datuk kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, dan seluruh keluarga kita, dan seluruh kaum muslimin muslimat, diampuni zahir batin seumur hidup. Allah Ta'ala kabulkan segala hajat-hajat kita, baik hajat dunia maupun hajat akhirat. Allah luaskan rezeki kita, rezeki yang halal, yang barakah, yang sering menyampaikan kita ziarah Makkah dan Madinah, berhaji, berumrah berkali-kali. Allah Subhanahu wa Ta'ala matikan kita dalam keadaan husnul khatimah, selamat dunia, selamat akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita haturkan keharimbaan junjungan kita baginda Nabi Agung, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga, sahabat, kerabat dan seluruh pengikut beliau hingga hari kiamat. Kembali menyambung daripada pelajaran kita daripada kitab Dalailut Tauhid fi Ma'rifatil Wahid. Kemudian sambungannya ialah sifat kesempurnaan Allah Subhanahu wa taala yang ketiga, yaitu sifat baqa ngarannya. Kita berharap inilah dengan kita mengisahkan Allah Ta'ala di siang hari ini, mudahan Allah Ta'ala himung, Allah Ta'ala gembira ya kah. Ini inilah sebagaimana kita juga, kita nah dipuji orang ya wala, kita gembira juga, himung itu nah. Nah dintu Allah Ta'ala, di ketika dikisahkan tentang Allah Ta'ala, disebut-sebut Allah Ta'ala dihimung siden, pasti gembira siden. Mudahan dengan berkat gembiranya Allah Ta'ala, Allah tetapkan kita seberataan sebagai orang-orang nang merdeka daripada api neraka, sebagai orang-orang nang ahli surga seberataan. Amin amin ya rabbal alamin. Nah kemudian sifat kesempurnaan Allah Ta'ala yang ketiga ialah baqa, artinya kekal. Nah halaman 20 ya kah. Nah baqa artinya kekal, lawannya fanaun. Fana itu artinya binasa. Nah jadi wajib Allah Ta'ala kekal, mustahil binasa, dalilnya baru alam ya. Nah sebelumnya sudah dua sifat yang kita bahas. Yang pertama semalam adalah sifat wujud. Nah wujud itu artinya adalah ada. Wajib Allah Ta'ala itu ada, mustahil Allah Ta'ala itu tiada. Nah cuman inilah
wujudnya Allah Ta'ala, adanya Allah Ta'ala itu kada sama dengan adanya kita, kada sama dengan wujudnya kita. Lamunnya wujudnya Allah Ta'ala itu ngarannya wajibul wujud ngarannya. Nah wujudnya Allah ngarannya wajibul wujud ngarannya. Nah, Allah Ta'ala, nah wajibul wujud. Nah beda dengan adanya kita. Lamunnya kita manusia kita makhluk ini mungkinul wujud ngarannya. Nah mungkin aja adanya, terserah Allah Ta'ala. Hendak Allah Ta'ala ada akankah kita? Hendak Allah Ta'ala kada diadakan Tuhankah kita? Terserah Allah Ta'ala. Adanya kita ini mungkin aja. Cuman kita bersyukur, alhamdulillah Allah Ta'ala ada akan kita. Nah hidup kita iyakah? Nah dengan Allah Ta'ala ada akan kita, ini pertanda dengan hidupnya kita di dunia, ciri pacang hidup pulang kena di negeri akhirat. Jadi siapa orang yang hidup di negeri akhirat, ialah orang yang hidup di dunia. Nah mudahan hidupnya kita di negeri akhirat, mudahan di dalam surga sebarataan. Amin ya rabbal alamin. Nah kemudian pulang sifat kesempurnaan Allah Ta'ala yang kedua yang kita bahas ialah sifat kidam semalam. Nah kidam itu napa? Kidam itu ia qadim. Qadim itu artinya adalah sedia. Nah sedia itu napa gerang? Sedia itu artinya sudah ada. Citihi sesuatu yang sudah ada, tersedia sudah ya. Ya kalau sesuatu yang tersedia berarti sudah ada. Makna kidam di sini napa? Arti sedia artinya Allah Ta'ala itu la awwalalahu, tidak ada awal bagi Allah Ta'ala. Nah awal bagi sidin lain kita makhluk ini sabarataan ada awal. Asalnya kadada lalu menjadi ada. Lamunnya Allah Ta'ala itu selalu ada. Masa telah lalu sudah ada, masa sekarang ada, dan di masa akan datang pun tetap ada juga. Itulah Allah Ta'ala ada. Lamunnya kita kadada ada kadada ulang. Nah jadi seluruh makhluk itu ada awal berataan. Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahum. Allah lah yang menciptakan 7 lapis langit. Allah lah yang menciptakan 7 lapis bumi, wa ma bainahuma, dan apa-apa nang isi-isinya. Napa-napa isi di langit, baik itu bulan, baik itu bintang, baik itu malaikat, baik itu matahari, sabarataan ada awal. Di bumi pulang, baik itu manusia, binatang, tumbuh-tumbuhan, apapun yang ada di bumi, sabarataan ada awal. Siapa yang menciptakan? Allah Ta'ala sabarataan. Yang kadada awal seikung aja Allah Ta'ala aja seikung. Nah kemudian pulang kita masuk pembahasan sifat kesempurnaan yang ketiga, ialah bako ngarannya. Nah bako ini artinya adalah kekal. Nah kekal. Nah arti kekal itu apa? Arti kekal itu kada mau hancur, kada mau habis, kada mau hilang, kada mau mati. Kekal ngarannya. Mudahan kita nilah sehat panjang umur. Kita kada kekal. Kina ada pasanya kita nih habis, mati. Cuman kita berharap mudahan kita ini panjang umur, sehat. Kenapa gerang? Niatan mudahan banyak beramal ibadat jadinya. Terancak ya Allah. Iya nang ujar Imam Ahmad bin Hambal ya. Imam Ahmad bin Hambal sidin berucap, ana la uhibbul baqa fid dunya illa li itsnaini jasidin. Aku jasidin kada hendak, kada suka hidup belawas-lawas di dunia ini kecuali lantaran 2 buting aja jasidin.
Aku nina hidup di dunia ini sebenarnya kada cinta hidup di dunia belawas-lawas kecuali lantaran dua macam manja jasidin aku hendak belawas-lawas di dunia ini hidup. Napa? Nang pertama alasan sidin li tolabul isnadil ali karena mencari sanad yang tinggi. Apa maksudnya? Imam Ahmad bin Hambal ini kan ahli hadis. Sidin ketujuh mencari ulama-ulama, guru-guru untuk menuntut ilmu. Jadi alasan sidin hendak belawas-lawas sehat panjang umur hidup di dunia. Nang pertama alasan hendak menuntut ilmu. Satu. Kemudian yang kedua ujar sidin karena wal baitil khali dan karena rumah nang dijadikan untuk beribadah bokhaluan. Jadi napa alasan sidin hendak minta sehat panjang umur? Dua alasannya, supaya napa? Supaya rancak menuntut ilmu. Nang kedua supaya rancak taat ibadat lawan Tuhan. Nah itu juga kita, ya kah sayangi ini nah amal nang kaya ini nah menuntut ilmu lawan ba amal nang kaya ini. Inilah kesugihan kita. Mudahan sehat panjang umur sebarataan rancak hadir majelis nang kaya ini. Hidup sekali ya kalau lah. Nah jadi Allah Ta'ala itu baqo, Allah Ta'ala itu adanya kekal abadi sidin. Kenapa yo Allah Ta'ala itu kekal? Kenapa yo Allah Ta'ala itu kada mau mati? Beda dengan kita bisa mati. Karena hidupnya Allah kada sama dengan hidupnya kita. Hidupnya Allah kada sama dengan hidupnya kita. Lamunnya hidupnya Allah itu dengan zat sidin. Dasar zat sidin sudah hidup. Dengan sifat hayat sidin, dasar zat sidin hidup. Lamunnya kita ini hidup jua. Cuman hidupnya kita ini dengan perantaraan ruh. Ya kah? Dengan perantaraan ruh. Lalu jadi hidup. Di ketika ruh kadada di awak lagi, kawalah hidup. Nah berarti kita ini berperantara hidupnya kita dengan sebab adanya roh. Nah sedangkan setiap yang berruh ujar Allah Ta'ala kullu nafsin. Nah kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang jasad yang dimasuki ruh pasti kena inya merasakan kematian. Jadi nafsu ini maknanya adalah tubuh yang dimasuki ruh menjadi nafsu ngarannya. Inya nengka ini ruh asalnya kan ruh. Ruh ini dingarani ruh apabila inya di luar pada jasad. Ngarannya ruh. Tetapi di ketika si ruh ini masuk ke dalam awak, masuk ke dalam jasad, maka ruh ini tasmiyah bahasa begaran. Nah pangarannya pulang iya nafsu ngarannya berubah. Sama jua nang kaya baras dah. Ulun betakun nah baras di ketika baras itu nah masuk di daun nyiur jadi napa? Nah jadi katupat inya batas miha bahasa. Baras masuk ke daun nyiur jadi katupat. Baras pulang ke daun pisang jadi napa? Lontong, lapat, apa lagi? Pundut nase. Nah, batas miha bahasa kalau inya. Napa lagi? Baras masuk ke haur jadi napa? Jadi lambang. Baras masuk ke kosmos jadi napa? Nah, jadi nase. Batas miha bahasa inya. Nah itu jua roh. Di ketika si ruh ini masuk inya ke dalam awak, ke dalam jasad, batas miyah bahasa inya menjadi nafsu ngarannya. Tetapi jika si ruh ini keluar daripada jasad, maka kembalilah ngarannya menjadi ruh ulang ngarannya tabulik. Makanya di ketika manusia mati, napata khususun ila ruhinya. Ya kalau ruh si anu di anu jar sebut napa ruh pula kembali ke ngaran asal. Nah, jadi setiap yang memiliki ruh ya pasti seakan mati. Allah Ta'ala sidin hidup makai ruh lah. Allah Ta'ala hidup sidin kada memakai ruh. Hidupnya
Allah Ta'ala itu dasar memang dari zat sidin sudah hidup. Oleh karena itu, karena Allah Ta'ala hidup kada memakai ruh, otomatis Allah Ta'ala kada mau mati. Lamunnya Allah Ta'ala kada mau mati, maka ngarannya sidin adalah kekal abadi ngarannya. Nah, kekal abadi. Sidin kada berruh, Bang. Nah, makanya inilah nangaran ruh. Nyenengka ini. Ruh. Ternyata ruh ini di dalam kitab Darul Barzakh. Ada pian ngaran kitabnya Darul Barzakh. Angkar kalau ngarannya ta Barzakh ngaran kitabnya. Nah, macam Darul Barzakh. Nah, ruh ini pian nilah terbagi kepada dua macam. Nah, ruh yang pertama ada ngarannya ruhul yaqazah ngarannya. Nah, ruhul yaqazah. Ruhul yaqazah ini apa? Ialah ruh yang keluar di ketika kita guring. Rahatan guring. Jadi di ketika kita guring itu keluar juga pian ruh. Iya, nang rajin kita telah bermimpi ke setok kemari macam-macam. Lamunnya sebelum guring, bebacaan bagus, baamaliahan, ya nang insyaallah karena mimpinya pun bagus juga. Ya kah mimpi terabang kemana kah sampai ke arah sana umpama atau mimpi wali kah. Tapi lamunnya sebelum guring, kalakuan kada mangaruan, ya kah napa-napakah nang di kada mangaruan, ya nang kena malam mimpi di barak hantu, sorongnya buka, cuma kada kawa buka di barak hantu, ya kah. Nah, itu nang terabang yang bukahan itu ruh juga keluar, cuman ngarannya ruh yaqazah. Makanya ulama menyebut nangaran guring an-naum akhul maut jar. Nah, bermula tidur itu adalah dang sanaknya mati. Bedang sanak inya. Kenapa jadi guring yang sanaknya mati? Karena sama-sama keluar ruh. Cuman bedanya lamunnya guring nang keluar itu ngarannya ruhul yaqazah ngarannya. Nah, makanya inilah kan guring dang sanaknya matiar. Berarti napa pahamannya? Siapa nang hidup ini rancak guring, berarti rancak mati. Ya kan nang sanaknya mati guring. Siapa rancak guring berarti rancak mati. Nah, kemudian pulang ruh yang kedua. Ada ngarannya ruhul hayat ngarannya. Nah, ruhul hayat ini adalah ruh kehidupan. Ini lemunya keluar bahaya ini nih. Iya, nang petajak bendera hijau di muka rumah. Bendera apa? Partai P3 kah lain? Nah, tulisannya inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Mudahan sehat panjang umur sabarataan. Nah, jadi hidupnya Allah beda dengan hidupnya kita. Kita hidup memakai ruh, bisa keluar, bisa mati. Allah hidup kada memakai ruh dengan zatnya sidin hidup. Allah Ta'ala kada mau mati, kekal abadi sidin. Nah, ini nang kayak ini. Ini sebenarnya nangaran maujud. Maujud itu artinya sesuatu nang ada. Nah, maujud. Maujud itu sesuatu nang ada. Apa aja tuh nang ada, termasuk kita. Nah, ternyata yang maujud itu terbagi kepada tiga macam. Yang pertama maujud itu ialah la awwala lahu wala akhira ya. Wala akhira. Nah, la awwala lahu wala akhira. Ada sesuatu yang ada awal masa kali dan tiada akhir masa kali. Awalnya kadada, akhirnya kadada. Apa maksud kadada awal? Artinya kadada pemulaannya masa kali ialah kidam. Sudah sedia. Nah, bersifat kidam orangnya. Sudah sedia, sudah ada baduh. Dan ala akhiro dan sidin ini kadada akhir. Artinya kada mau mati, kada mau hancur, kada mau binasa. Berarti sidin ini bersifat bako. Bako. Nah, ternyata siapa nang beisi sifat kidam, beisi sifat bako?
seikung aja orangnya, yaitu Allah Ta'ala. Nah, Allah Ta'ala. Nah, jadi Allah Ta'ala kada mau mati sidin. Nah, kemudian ada yang mewujud yang kedua, yaitu lahu awalun, baginya ada memiliki pemulaan. Artinya apa? Dicipta, asalnya kadada lalu menjadi ada. Tetapi wala akhira. Nah, tetapi sesuatu itu kadada akhir. Artinya apa ta? Inya ini dicipta, asalnya kadada lalu menjadi ada. Cuman dikehendaki Allah Ta'ala terus-terusan ada, kada mau mati sekalipun kiamat, kada mau hancur, kada mau binasa sekalipun kiamat hari. Napa? Siapa-siapa nang kekal abadi dikehendaki Allah Ta'ala semenjak inya dicipta. Ujar Imam As-Suyuti ada 8 macam nang kekal abadi yang ngarannya ibuqa, ngarannya ibuqa. Jadi lamunya Allah Ta'ala itu ngarannya baqo, ada sesuatu lagi ngarannya ibuqa, dikekalakan. Ada awal cuman dikehendaki kekal abadi. Ujar Imam Suyuti ada 8 macam. Nah, yang pertama adalah arasnya Allah Ta'ala. Nah, semenjak aras diciptakan Allah Ta'ala, aras dikehendaki Allah kekal abadi, kada hancur sekalipun kiamat. Guru kayak apa bentuk aras, kayak apa ganalnya aras, wallahu a'lam, kada tahu. Kita sebagai orang yang beriman, kita kada wajib mengetahui kayak apa bentuk aras, kayak apa ganalnya aras, kita kada wajib mengetahui. Cuman yang wajib bagi kita sebagai orang yang beriman, wajib mengimani bahwasanya nangaran aras itu ada. Dalilnya di mana? Di dalam Al-Quran, di dalam surah At-Taubah tah. Fa in tawallaw faqul hasbiyallah la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Wa huwa, dia Allah, rabbul arsyil azim, pemilik pencipta arsy yang agung. Berarti nangaran arsy itu ada. Iyakah? Wajib kita beriman. Nah, kemudian yang kedua yang dikehendaki Allah Ta'ala kekal abadi ialah kursi. Ada ngarannya kursi. Kursi ini kursi nang kayak kita kah dudukan? Kada tahu juga ulun. Kayak apa ganalnya kursi Allah Ta'ala, bentuknya kayak apa? Wallahu a'lam. Kita wajib mengetahui. Yang wajib bagi kita ada meyakini bahwasanya kursi itu ada. Kenapa Allah Ta'ala ada aras? Kenapa Allah Ta'ala ada kursi? Itu menunjukkan simbol beliau itu adalah raja. Bukan Allah Ta'ala bertempat. Adanya aras, adanya kursi itu simbol. Simbol aja, sidinnya kada bertempat, ya kah? Nah, napa dalil bahwasanya kursi ada? Di dalam ayat kursi. Wasi'a kursiyyuhus samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdzuhuma wa huwal aliyyul azim. Wasi'a kursiyyuhu, meliputi kursinya Allah Ta'ala 7 lapis langit dan bumi. Berarti kursi itu ada. Semenjak kursi diciptakan, Allah Ta'ala kehendaki ada kekal abadi. Nah, kemudian pulang nang ketiga napa? Ialah al-qalam ngarannya. Nah, qalam ini ialah pena secara makna. Kayak apa bentuk qalam, kayak apa ganalnya, kita kada wajib mengetahui. Cuman wajib kita meyakini qalam itu ada. Iya, nang di dalam Al-Quran tah, nun wal qalami wa ma yasturun. Ya. Nah, obat anak gasan orang masuk angin turun, ya. Nah, dihakikatkan orang. Nah, kemudian pulang nang keempat ialah lauhul mahfuz. Nah, lauhul mahfuz ini pun ada kekal abadi semenjak dicipta. Nah, di lauhul mahfuz ini tercatat segala takdir-takdir kita
apabila kita lahir, berapa umur kita, kayak apa rezeki kita, berapa jumlahnya, siapa jodoh kita, berataan tercatat di sini, seberataan di Lauhul Mahfuz. Iyakah ada nang siapa bininya berapa ikung, ada nang mamanya hadran umpamanya tercatat 7 ikung bisi laki. Nah macam-macam ya kah tercatat di seberataan. Ada nang sampai 7 biar. Macam-macam nang dirasaninya. Mulai bau ya kah kepala haruan yang terakhir nang laki terakhir kula cing. Halus intinya. Nah kemudian yang kelima ialah surga. Nah surga mudahan berataan ahli surga berataan. Surga ini pian nila sudah ada dicipta. Inya pian ada nila kelompok Mu'tazilah. Bubuhan Mu'tazilah ini mereka berkeyakinan surga neraka saat ini ujar inya dicipta. Apabila diciptanya lamunya kiamat arijar. Itu keyakinan mereka. Nah lamunya kita ahli sunnah wal jamaah, kita ini berkeyakinan surga neraka itu sudah dicipta sudah. Nah, apa buktinya? Yaitu di ketika Nabi Muhammad Isra Mi'raj. Kan Nabi Muhammad diperlihatkan kayak apa surga, kayak neraka. Isra Mi'raj Nabi tah. Nah, berarti surga neraka sudah ada kadang. Sudah ada. Begitu pulang di dalam Al-Qur'an, pulang Tuhan menyebutkan kalimatnya iddat lil muttaqin. Nah, surga itu telah disiapakan gasan orang-orang nang takwa. Kalimatnya uiddat. Uid ini adalah fi'il madi lil majhul. Artinya sudah disiapakan. Kata-kata sudah itu nah berarti sudah ada kada surganya. Sudah ada. Nah, mudahan kita berataan sekeluargaan ahli surga. Angkat tangan nang hendak lakas masuk surga. Nah ada mati dulu ya kan. Nah kemudian pulang nang keenam. Dahan saya panjang umur lah nang angkat tangan tadi lah. Nah kemudian yang keenam adalah neraka. Ini kekal abadi juga. Nah dahan kita diberatan diampuni Tuhan. Kemudian pulang nang ketujuh, nang kekal abadi semenjak dicipta adalah ruh. Ruh. Jadi ruh ini lawas sudah diciptakan sebenarnya. Sebelum masuk ke dalam awak kita nih, ruh ini sudah lawas benar diciptakan Allah. Lalu sampailah masanya waktunya ruh ini masuk ke dalam zat kita, lalu hari ini kita hidup. Nah, kena ada masanya ini pacang keluar, pacang mati. Nah saat ini hidup adalah giliran kita. Giliran kita saat ini. Kita sama aja hidup nang kaya kai bahari. Nang kaya arwah abah mama bahari. Nang kaya arwah datu bahari. Ya kah waktu giliran Sidin hidup. Sidin pernah seakan jadi bayi. Begitu jadi balita. Begitu pulang jadi kananakan. Dewasa pulang. Sekalinya pacaran Sidin ya kah. Nah begitu kawin Sidin. Nah habis kawin lalu beranak, lalu berubah status abah menjadi abah. Ya Allah, karena anak berubah menjadi abah status Sidin, berubah pulang menjadi mama. Habis itu pulang anak Sidin yang lahir tadi ganal-ganal kawin pulang, pulang Abah Sidin status asalnya dari abah berubah menjadi kai pulang. Habis kai pulang kena jadi datu pulang. Habis datu bang, innalillahi wa inna ilaihi raji'un lagi. Allah. Nah saat ini status pian apa? Mamaka nini kan sudah. Arwah nini pian hari umur ingin status nini ke 100 kah Den? Kan? Status nini juga ya kalau jaga-jaga. Siap-siap nini sudah. Kai iya kah. Cuman kawapang kai ini sekira Anung pulang status. Kawin akan kai pulang bahasa. Anak sih dan abah pulang. Iya kah. Mati kena berkataan. Iya nang lagu apa aja lagu Krista dah. Akan datang hari mulut dikunci kata tak ada lagi. Akan datang
datang masa tak ada suara dari mulut kita. Nah, apa artinya? Mati artinya. Nah. Kemudian pulang ada nang kedelapan nang dikehendaki Allah Ta'ala kekal semenjak dicipta. Di dalam kitab itu ngarannya Azbuz Zambiyar. Nah, napa itu Azbuz Zambi? Ternyata inilah maknanya adalah tulang kecil benar nang berada di ujung tulang rusuk sulbi setiap manusia masing-masing. Di belakang ini nah, di belakang sulbi tiap-tiap manusia ada di situ tulang yang halus nang mana disitulah karena Allah Ta'ala menciptakan manusia kembali. Sekalipun inya matinya hancur lebur tak kena bom hancur ramuk lalu awaknya kada daba una lagi. Nah tinggal ada sebuting nang tetap diadakan Allah Ta'ala sengarannya Azbuz Zambiyar. Gitu sekalipun hancur sehancur-hancurnya ada tulang kecil benar halus nang mana di situ tetap dikehendaki Allah Ta'ala kada hancur. Dengan itulah karena Allah Ta'ala menciptakan manusia kembali di ketika bangkit inya dari kubur. Kan hancur awak kita nih berataan di dalam kubur. Ya Allah. Nah itu dengan Azbuz Zambin itu kena terbit na baganal-baganal baawak lalu kita utuh jadi manusia pulang. Nah, jadi kita nih berataan hancur, iya kah sebarataan di ketika masuk kubur. Jadi apa yuk yang disombongakan yuk? Sombong dengan harta, sombong dengan kabungasan, disombongakan mati berataan hancur berataan. Ya kalau sombong dengan kabungasan, bungas itu maulah hilang, mau hilang. Rabah di aspal tepair sepal, lingsak kamuha hilang ambungas. Ya kalau napa nangale jadi kada kawa disombongakan masuk kubur habis awak kita. Ya kalau dihancur tadi bang. Makanya adalah manusia di ketika inya mati. Nah manusia mati. Nah mati manusia atau si napa kanang mati. Nah di ketika mati manusia siapa nang mewaris? Nah mati manusia pewarisnya siapa? Nah, yang pertama nang mewarisi manusia di ketika inya mati yaitu daging dahulu. Nah, daging manusia. Nah, daging kita ini nah. Nah, siapa nang mewarisi awak kita gini nah daging kita yaitu adalah ulat. Nah, ulat nang memakani iya kah? Nah, cuman ujar guru kan kita nih awak nih pacang hancur nih dimakan ulat nah daging-dagingnya. Niat ya jisilin basadakah supaya jadi pahala. Nah, basadakah lawan ulat memberi makan nih insya Allah jisilin jadi pahala. Semakin ganal awak makin banyak sedekahnya ya kalau. Nah, berarti ganal aja lah awak lah. Niat supaya dimakan ulat karena. Kemudian tulang pulang. Nah tulang kita pulang. Nah tulang ini ulah kawa menghabiskan tulang inya. Siapa nang kawa menghabiskan tulang kita? Yaitu adalah tanah. Makanya di dalam talqin tuh nah awak kita nih kesen siapa? Lidu diwat turab biar untuk hulat lawan tanah. Hulat ini memakan daging-daging kita habis sebarataan tinggal tulang kada kawa ulat menghabiskan tanah menghabiskan. Iya nang kaya anu kayu bepangkih dah kubur di dalam tanah bertahun-tahun ujung-ujungnya buk timbul habisnya aja. Itu juga tulang kita. Jadi tulang diwarisi oleh tanah. Habis itu pulang di ketika kita mati ruh kita siapa nang mewarisi ruh kita? Nang mewarisi ruh kita, mengambil ruh kita adalah malakal maut. Nah Israel dibawanya ruh kita ya kah? Ini nang mewaris ruh kita. Kemudian pulang pewaris kita di ketika mati. Napa yo? Harta kita. Nah harta kendaraan, mobil, rumah tuh amas pian nang di tangan gerancayan dah.
Iya kah? Nah, itu karena ada pewarisnya. Siapa pewarisnya? Bini anum laki kah? Nah, siapa nang mewarisi pian itu kan nang ampun hak. Nah, siapa harta ahli waris berataan. Kada kita bawa seberataan emas nang sing banyakan di rumah disimpan mati kita kada dibawa kalau dikubur yuak masuk akan ada tuh gi emas pian tuh gin dipacol orang kalau nah dipacol orang dan gigi palsu aja dipacol dimasukkan sudah ke kubur dibacakan talqin keluar inilah napa kan yang dibawa ke sana dikubur kada tikar bakas penalkinan aja dibawa orang bulek kalau ditinggal purunnya kasihannya si mayit ya kalau berataan habis ditinggalkan seberataan harta apapun seberataan ditinggalkan yang dibawa kain kapan aja puting itu aja sesugih-sugih pian kayak pangkat setinggi-tingginya tetap kain kapan nang dibawa napa nang disombongkan iya kalau ya pikirakan nah kemudian pulang pewaris kita napa lagi tersisa nang kita bawa sebuting amal aja lagi amal ibadah gini pang nah zikiran kita menuntut ilmunya kita gini pang nang kita bawa kendaraan seberataan kadang nang dibawa tersisa lagi napa ialah amal. Nah mudahan amal kita kadang nang mewarisi lamunya ada nang mewaris bahaya siapa nang mewaris amal ialah orang-orang nang pernah kita zalimi nang pernah kita sakiti kita belum pernah minta maaf lawan inya nang pernah kita zalimi itu karena amal-amal ibadah kita timbul di julung takainya ruginya bang kita ya kalau tuhuk beramal beribadah sekalinya tak ampun orang nah gini nang khawatir lemunya diwarisi orang mudahan amal ini nang kita bawa jangan sampai diwarisakan kepada orang-orang nang pernah kita zalimi mudahan mati jangan ada sangkut paut lawan Tuhan lawan manusia ya kah nah ini orang-orang nang pewaris cuman inilah ada beberapa orang nang dikehendaki Allah Ta'ala kada hancur yang ini kan hancur tadi nah hancur kalau ada pian beberapa ikung makhluk manusia nang dikehendaki Allah Ta'ala mati dikubur kada hancur tetap utuh awak siden nah siapa orang-orangnya nang mati tetap utuh di dalam kubur nah nang selamat daripada azab kubur nah selamat di dalam kubur. Nah, yang pertama orang yang utuh awaknya di dalam kubur kada hancur selamat ialah bubuhan nabi-nabi rasul-rasul. Nah, nabi-nabi rasul-rasul mereka mati dikubur awet mereka itu dikubur selamat. Nah, kemudian yang kedua orang yang awet di dalam kubur selamat ialah bubuhan para syuhada. Orang-orang yang berjuang di jalan Allah Ta'ala menegakkan agama Allah mereka berperang lalu mati syahid mereka dikubur awak mereka tetap utuh kada hancur bahkan dahulu pernah kajian di Uhud itu banjir sehingga membuat jenazah bubuhan ahlul Uhud bubuhan syuhada tak keluar bian. Jadi nampak benar itu nah itu banyak nang menyaksikan bahwasanya jenazah orang-orang nang terbunuh di perang Uhud itu seberataan utuh awaknya bahkan mengeluarkan darah yang masih segar itu nah lalu dikubur pulang bahasa ya nang di lokasi nang kuburan Uhud wini asalnya kada di situ dulunya. Nah kemudian pulang nang ketiga orang nang dikubur selamat ialah bubuhan ulama-ul amilin. Ulama-ulama yang mengamalkan ilmunya. Nah, mengamalkan ilmunya. Mereka pun selamat dikubur ya kah. Kemudian yang keempat, orang yang diselamatkan di dalam kubur ialah hamilul Qur'annya. Nah, hamilul Quran. Siapa orang yang hamil Quran?
ialah orang-orang nang hafal Quran nang mengamalkan isi kandungan Quran. Nah, yang mengamalkan itu mudahan kita paling kada anak cucu kita, mudahan orang-orang nang hafal Quran nang kawa menjaga sampai ke mati, iya kah? Ini mereka selamat. Ulun keingatan nilah ada salah satu gurunya guru ulun. Sidin dulu mondok di Kudus. Jadi Sidin pernah berkisah guru Sidin Kiai Arwani Kudus. Kiai Arwani Sidin waktu di masa tua Sidin kena penyakit nang kada mau kada harus diamputasi batis Sidin. Jadi diamputasi ya. Lalu dikubur batis Sidin nang terpotong tadi. Kiai Arwani Sidin Ahlul Quran Sidin, pimpinan pondok di Kudus Bahari. Jadi kurang lebih setahun lebih pulang Sidin hidup, setahun lebih atau 2 tahun meninggal Sidin. Lalu dibongkar kembalilah nang bekas kuburan batis Sidin Bahari. Dibongkar sekalinya batis Sidin tetap utuh masih sigar nang kaya nyar mentuk dibuat ke dalam kubur. Lalu digabunglah batis Sidin tadi lawan awal Sidin ulang nang meninggal tadi. Han awet iya kah di dalam kubur. Kemudian pulang siapa orang nang awet di dalam kubur? Ialah orang yang mengamalkan setiap hari atau setiap malam. Nah, atau malam napa surah Al-Muluk. Nah, lawan surah As-Sajdah. Nah, inilah 2 buting surah inilah yang membuat orang itu awet di dalam kubur. Ada sahabat Bahari. Jadi ini tulak ke suatu tempat, lalu istirahat bermalam di tempat itu. Istilahnya menanjak kemah lah itu, hendak bermalam di situ. Sekalinya pas malam harinya, Sidin ini mendengar ada suara di bawah tanah. Sekalinya para kemah Sidin tuh kuburan sekalinya. Nah, lalu di Sidin ini mendengar di dalam kubur itu membaca surah apa yang dibaca, yaitu surah Al-Muluk. Dengan jelas Sidin dengarkan mulai awal sampai habis, didengarkan Sidin. Lalu setelah kejadian itu bulik sahabat ini ke Madinah, lalu mengesahkan lawan Rasulullah tentang yang inya alami. Lalu apa jawab Rasulullah? Surah Tabarok itu jar Nabi, hiyal mani'ah, ialah surah yang mencegah daripada azab kubur. Hiyal munjiyah yunjihi min azabil qabri. Surah Tabarok itu adalah surah yang menyelamatkan bagi orang yang mengamalkannya daripada azab kubur, daripada fitnah kubur, daripada pertanyaan malaikat munkar dan nakir. Orang yang mengamalkan surah ini insya Allah awalnya di dalam kubur. Dan banyak kejadian inilah orang-orang yang mengamalkan ini dasar awet di kubur itu Nah, kemudian pulang siapa orang yang pacang awet di dalam kubur? Ialah para muadzin selama 7 tahun. Ikhlas karena Allah Ta'ala. Nah, di dalam kitab minimal 7 tahun. Bubuhan para muadzin, baik muadzin ketujuh azan di masjid, azan di langgar, di musola, ketujuh badar inya azan diupah urang kah? Kada diupah urang kah? Aku ujar inya azan ini untuk Allah Ta'ala, karena Allah Ta'ala sekalipun kada diupah urang kada jadi masalah. Aku jinya kawajib berusaha, aku kawajib begawi, biarnya kada dibari urang kada jadi masalah. Aku azan ini untuk Allah karena Allah Ta'ala. Sebuting aja ikhlas karena Allah Ta'ala minimal 7 tahun apalagi lebih. Insya Allah orang ini selamat inya di dalam kubur, inya pacang awet di dalam kubur kada mau hancur inya.
Apalagi lamunnya dasar asyhadu alla ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadur Rasulullah, hari-hari nang dilantunakannya sampai mendarah daging di dalam dirinya, baginnya awetnya dikubur. Ya kah? Nah, inilah beberapa orang nang di dalam catatan ulun, ya kah, orang-orang nang pacang selamat di dalam kubur, awet di dalam kubur. Mungkin adakah lagi itu? Nah, mungkin ada aja bang lagi inilah. Cuman saat ini enggan situ aja yang ulun dapat itu nah. Nah, kemudian terakhir yang maujud. Nah, yang maujud yang ketiga ialah lahu awalun walahu akhirun. Inya ini ada memiliki awal, inya ini ada memiliki akhir. Ada awal berarti asalnya kadada lalu menjadi ada akhir berarti kena pacang binasa, pacang habis, pacang mati. Siapa contohnya? Iya kita. Nah, iya kita termasuk ialah napa-napa selain kita seperti dunia. Oleh karena itu dunia ini pacang hancur, pacang mati, pacang habis. Makanan bisalah basi, bisa basi. Pakaian bisalah rusak, bisa rusak. Begitu pulang TV, HP, kendaraan, mobil bisalah hancur, bisa rusaknya. Jadi dunia ini mudahan jangan sampai dicintai ke dalam hati benar. Silakan berduit, silakan sugih, kan jadi masalah. Iyakah? Tapi yang utama dicintai bukan dunia, tetapi mudahan akhirat, mudahan Allah Ta'ala. Karena akhirat kada mau hancur, kada mau mati, kekal abadi akhirat. Allah Ta'ala kada mau hancur, tetap kekal abadi. Mencintai Allah Ta'ala, mencintai akhirat, insya Allah kada mau sakit hati. Mencintai selain Allah, mencintai selain akhirat, seperti dunia, seperti harta, seperti manusia, itu pacang hancur, bisa maulah sakit hati. Iyakah? Mudahan nomor satu di hati kita akhirat, nomor satu di hati kita adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan sehat, afiat, panjang umur, murah rezeki, rencak umroh bahaji, dikabulkan segala hajat dunia dan akhirat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala jadikan kita, anak cucu kita sampai hari kiamat menjadi orang-orang yang solehin solehat, beruntung dunia akhirat, selamat akhirat. Mudah-mudahan Allah Ta'ala matikan kita dalam keadaan husnul khatimah, membawa iman sempurna,